Ŋdi, hɔ̃wo le ƒuƒom ɖe du. Míele ku ɖe agbedzinu wuiɖekɛlia ƒe ŋkeke 33 ƒe 20 20 me. Lɛta tso Branham ƒe agbadɔ la me ke tso nɔviŋutsu Joseph Branham gbɔ. Míage le tame enumake. Nyaƒoka dukɔ lɔlɔ̃a, mina mía katã míagblɔ be woakafu eƒe ŋkɔ. Gblɔe ɖe ko la, nyagbe aɖeke mele nye numenya dahea me be maɖe nye dzidzɔ, lɔlɔ̃ kple ŋutifafa siwo le nye dzime gblɔ esime mele gbedeasi siawo sem abe zi gbãtɔ wonye ene o. Ɖeɖefia kae nye esi wòle eƒe ŋugbetɔ la nam? Kakaɖedzi yayratɔ kae nye esi le mía si be míenye eƒe ŋugbetɔ tiatia la? Eƒo nu to eƒe nyagblɔɖila dzi hedo gbe ɖa be mí, eƒe ame siwo ɖo da ɖi le nyaƒoka dzi la, anya be gbedeasi sia nye nya ma si wotsɔ nɛ ƒe mawume gɔmeɖeɖe ale be wòana eƒe ŋugbetɔ. Mawu ƒe gbe nyia mí gbe sia gbe esime wòƒoa nu na mí to eƒe dɔla kple gbedeasitsɔla si dzi woɖo kpe dzi eye wòɖea eƒe nya la fia mí. Wogblɔna be míetea gbe ɖe dɔla sia dzi akpa wu Yesu. Ele be ŋutikɔkɔe katã nayi na Yesu. Nenema wòle. Gbedeasia menye eƒe dɔla ƒe nyawo o. Mawu ƒe nyawoe. Menye ame subɔm míele o, ke boŋ Mawu si le ame ma mee. Eya ŋutɔe nye gbedeasi sia ƒe tometsila. Migawɔ abe mawunyagblɔla sia ene o. Ŋutsu Branham be, eke eye ke ame aɖe tɔ ɖe ʋɔtrua nu. Ƒe geɖewoe nye esi le agbadɔ me le afii. Mawunyagblɔla aɖe gblɔ be enyo woayra Mawu nyemedi be ame aɖe negblɔ nya ma nam o. Mikpɔea, ebe medzi be ŋutikɔkɔe katã nanye Mawu tɔ. Meɖo ŋu be enyo nenema wòle mikpɔea. Eye megblɔ be enyo edzɔ dzi na nye ŋutɔ kura melɔ̃e. Megblɔ be edzɔ dzi nam ŋutɔ eye megblɔ be ele nam be maɖia ŋku aɖe. Ke eɖo nu hegblɔ be enyo medzɔ dzi nam be amewo nagblɔ nya ma le nunye o. Yra Mawu, megblɔ be vovototo ɖeka koe le nye kpli wò dome. Meɖia ŋku aɖe le esia me ke wò ya o. Nɔviŋutsu Joseph yi edzi. Mina míagbugbɔ kpɔ numegbe aɖewo eye míakpɔ ale si Mawu te gbe ɖe eƒe dɔla dzi ɖa. Mawu na eyama. Mawu me gɔmeɖeɖe si nènam la. Exɔ mana la la, mana si womena ƒuƒoƒea katã o. Enye ɖeɖefia tɔxɛ elabena ele be wòafia nu ame mamlɛawo. Ame kae xɔ ɖeɖefia sia mahã? Wotsɔ nya ƒe ɖeɖefia na agbenɔɣi ma ƒe dɔla. Nu kae wònye? Enye ɖeɖefia si lolo vie wu nu si Kristo nye. Ɖewomahi yɔyɔ si kɔkɔ vie wu. Ame ka ƒe kpɔkplɔ te nu si wògblɔ la le? Dɔla le eƒe asi me le eŋutɔ ƒe kpɔkplɔ te. Ŋusẽ kae le eyama si? Nudzedziname ƒe ŋusẽ tso eyama gbɔ tso eƒe nuɖusi me. Asixɔxɔ kae le dɔla ƒe nyawo si? Wonɔa ŋusẽ gãtɔ kekeake me ne wole teƒe sia le anyigba dzi elabena wonye kekeliwo tso eyama me siwo le kekeli nam hamea ƒe agbenɔɣi ma. Azɔ mina míate gbe ɖe edzi. Ame kae nye dɔla kple gbedeasitsɔla adrelia? Kekeli dɔla gã si ava na mí. Nu kae dɔla sia awɔ? Akplɔ mí do go. Gbɔgbɔ kɔkɔe gã ava le ŋusẽ me eye akplɔ mí yi Aƒetɔ Yesu Kristo gbɔ. Nyi be ele nu ƒom ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe la nu. Menye dɔla sia nu o. Ɖewomahi menyee o. Gake ava afi sia ŋkeke siawo ƒe dometɔ ɖeka. Gbɔgbɔ kɔkɔe manya ame si wònye oa? Mele afi sia fifia o. Ke ava afi sia gbe ɖeka. Ele nu ƒom ku ɖe kekeli dɔla si nye hame adrelia ƒe gbedeasitsɔla nu. Ke nu ka Mawu awɔ na eƒe dɔla? Mawu ana woadze sii. Maɖe eɖokui fia o. Mawu ana woadze sii. Mawu aɖo kpe ŋutɔtɔ dzi, ŋutɔtɔwo dzi. Nu mae wògblɔ esime Yesu nɔ afi sia ke womenya eyama o. Mikpɔea? Egblɔ be, ne nyemewɔ fofonye ƒe dɔwɔwɔwo o la, ke migaxɔ dzinye se o. Gake ne mewɔ fofonye ƒe dɔwɔwɔwo eye miate ŋu axɔ dzinye se o la, ke mixɔ dɔwɔwɔawo dzi se. Esia tae míaƒe dɔla nye míaƒe osɔfo. Miate ŋu nɔa, miate ŋu nɔa agbe kɔkɔ wu miaƒe osɔfo o. Miɖo ŋku esia dzi ko, mikpɔea? Eye alea, elabena eyae nye kplɔla si nyia mi. Ne nye kplɔla la, ele nɛ be wòanya afi si mana le be wòanyi a aleawo. Eye mí ŋugbetɔ la gblɔ be míedzudzɔ ɖe esia dzi. Nɔviŋutsu Joseph Branham, Mawu nayra mi eye akpedavɔsa nyui na mi. Shalom va se si míagado go la. Nya la ƒe ɖeɖefia va na agbenɔɣi ma ƒe dɔla.